Horas madihita sa luhutna. Di hamuak ka manami dohot inanami, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so tatangihon hata ni Tuhata, jumulo mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu pa 21 Hodung Trinitatis 24 Oktober 2021. Ima na tersurat di buku 5 Musa bidu 24 ayat 10 pitu dohot ayat 10 alu dohot topik minggu manoktong marholong ni roha di dongan. Hidup rukun dengan sesama. Hujah madihita songonoma hata ni Tuhata. Dang jadi papiolommu uhum tu halak dagang. Dohot tu danak nasopot somarama. Jaladang jadi buatomu ulos ni paropuan na mabalu bahen sikoram. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe. Hatubad doho na julu di Mesir. Hape nunga ditubus jahuba de batap posiani. Alanido ubahen hudokoko mangulahon sisongoni. Ima hata ni Tuhata. Ditikiro sa halaksian si boto patik laho mangujuni doho manuku Jesus taringotu patik raya. Dido iba nama. Dia do patik raya sian akka patiki. Hukum manakah yang terutama dalam hukum Taurat? Ima suku-suku ni si boto patik itu Yesus. Jadi didok Yesus mah si haholongam mudo Tuhan debatam sian nasa ati-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Ido patik raya jala perjulu. Alai dusdo arganina padua honon. Si haholongamu dodongami do cudirim. Patik na dua odo makakam nasa patik dohot hata ni panurirang. Ima didok Jesus tu si boto patiki jalabudui tajaha di Matius 22 ayat 34 rodi ayat 40. Hama kamang dohot tamuinang sian padohan ni Jesuson macai takas madihita pabua holong maradu podongan kasih terhadap sesama ido sadasian patik raya songon naung tabigenak kini. Lapatanna holong maradu podongani adalah merupakan hukum yang terutama. Jadi dak tabatabana holong maradu podongani ate. Didok nak kiningan dusdo argani na parjulu do na padua honi. Lapatan na dusdo argani holong tu debata dohot holong tu dongan. Sama-sama yang terutama, sama-sama yang paling utama. Dak sikop holong tu debata molodang holong rohana tu dongan na colma. Alai nak pesongoni tak parsua daun, saya rong dosian hitawon na mga rajumi pabua holan holong tutuhani do na rumikot. Molununga ni haholong at tuhani nunga sikko bisudi nakso ni haholong at dongan nin na rupani. Sukup do holan marholong ni roha tutuhani. Ima didok. Alani molobor hatita sian pernyataan ni Jesus nak kiningan dak sikop HP tidak sempurna holongi molo holan holong rohana tu debata. Tidak masilangi. Ay molo holan na pertikalido taraduti lapatanna molo holan holong tu debata dak silangi warna. Holan hausa bingdui. Na adong do na horizontal ima holong tu dongat jolma asagabe sikop jala disima diripun patik na sapului. Jadi salib itu adalah simbol kasih.
Kasih kepada Allah itulah yang vertikal, lalu kasih kepada sesama terhadap sesama itulah yang horizontal. Patik parjulu satu patik paupatun ima holong tu debata, patik palimahon satu patik pasapuluhon ima makakam holong tu dongat jolma. Idua sadido di sada Yohanes 4 ayat 20 pergabus dohalak nama dok holong rohana di debata hape dihosomi do donganna. Aina sumakahulongi donganna nani idana tuksongo dia ma haholonganna debata nasoni idana. Jadi sehalina ya kamang dohot tamu inang tangbui holan holong tu debata ikut diuduti do dohot holong tu dongan. Alania kamang dohot tamuina nami dohot sudi hita natumangi hot jamitaon nanaing sunggulan natu hita nuaing marhite turpuk jamitaon ima bohama bahenota asa manoktong holong ni roha tudongani. Jalalaus idu nuaing nanyodolhon ni topik ni mingguta nama dok manoktong marholong ni roha di dongan. Molo di hata Indonesia na di dok hidup rukun dengan sesama. Jadi turpuk jamitaon naing manugiho kita bagaimana kita merawat, menjaga dan memelihara kasih kepada sesama supaya langgeng asa manoktong unang marsangga-sangga. Apa yang mau kita lakukan supaya kita hidup rukun dengan sesama? Dia masih lauta asa manoktong holong ni roha tu dongani. Hamua kadongan nungan yan nyar biso diakka jamita na salpu kelemahatta ima dina mempertahankan hidup di perawatan na hidup hita talu majaga dohot memelihara isarani na menua sesuanan da murado angguna menua ni na merawat na sinuani do na gabe masalah. Olo do disuan alerang dirawat laos dipasobu songoni gabe marisuang butima. Tubuh dunian alerang marperbui. Harong dunia bulungna alai songoni ma malos somalos. Laos songoni ma holong ni roha tudongani. Aidak pola maul madok si haholonga dodongan ducu diri niba. Tak pola pitor marpura-pura pamangan madokiate. Holong doro hakku tuho ninna. Aku sayang kamu. Damurado madohi. Nagabe persualat ta ima bohado asa manoktong holongi. Ahado si patu pauta. Dia do siulauta. Hamua kamanginang nungan yan tinaringo tadi jamita partangyangan nasian turpuk epistel di mingguon ima heber 10 tulu sada rodiait tului pabua holong ni roha tudongani sipata doi sa songon air laut. Buasa tadok songon air laut ala air laut olo doi mengalami pasang surut. Ia soi sa songon kurs uang olo mengalami naik turun. Isarani dolar tu rupiah rupane. Songonima nang holong ni roha tudongani sipata do mengalami pasang surut. Alani bohama bahenota asa to be continue manang berlanjut holong tudongani unang parsatokinan. Iman waing tugas ta jala iman waing nanaing idota sian turpukon. Mardumutusi tauji majolo marnida muse tu turpuk jamitaon. Nian molo tajaha jala tabigi na 2 ayat turpuk jamitai danga pala pitor di pabua di sikiat manang resep asa manoktong holong ni roha tudongani supaya kita hidup rukun dengan sesama. Alai sian hatorangan ni ayat na 2 dohot akka ayat na dijulu dohot na dipudina say hira na ditugio do hita parjulu manadadongan mengenal siapa sesama kita sebenarnya. Atik peda nga pala adok suku-suku ni songoni
alai sian hatorangani sahirana ditugihud duhita naik perjulu menadadongan mengenal siapa sesama kita sebenarnya. Isi dututu dan idokna donganon. Alana molo dak taboto isi dongata gabiso taboto doan no bersikap. Pengenalan akan sesama akan menentukan sikap dan tindakan kita, akan menentukan perbuatan kita. Hamwa kamang doho tamuina nami di pangatusionina deba dongan manang sesama ima akan nasarupa tu ibana, nasa level dohot ibana, nasa warna dohot ibana, nasa horong dohot ibana, nasa hobi dohot ibana, nasa marga, nasa huta, nasa ugamo dohot aka na asing. Jadi pemahaman nidongan si songonon ya boy doon warisan budaya zaman dulu. Jadi orang lain itu dianggap orang asing dan dirajumi irupane songodonganna. Jalasia nido muncul hata orang asing ate. Jadi asik sianibana gabe dianggap rupane asing. Di pangatusion ni nadeba dongan manang sesamai soni manak kini rupane pokokna nasarupa tu ibana ma. Boha holanido tutu na nidok na dongan. Molo holanido pangatusion ni dongan berarti terbatas do HP dongata. Dak sude HP nagabe dongata. Boha akamang inang doho sudihi tanah paihuti hujami taon. Songoni do tutu. Alani tauji majolo paihuti hu berita na tersurat di Lukas 10 ayat 20 sia rodi ayat 37 tajahabe mayan non. Disi di patorang narosa halak si botopatik mangujuni laus manuku Jesus taringot tu isi dodongan guaron. Didok si botopati kima tu Jesus ai isi do dongaku guaron. Jadi lahu mga tusi suku-suku ni, lahu mga lusi suku-suku ni di bahi Jesus masada gobaran, di bahi Jesus masada upama ima taringot tu halak Samaria na asirohai. Jadi molo tajahan no beritai ia dongan na nidok na disi ima na patuduhon asini rohana tu dongan na jolma. Jadi dung di patorang Jesus berita taringot tu halak Samariai Roma Jesus madok mangihutoko isema donganin. Itur dia lusi si botopati ki marupane. Ba na manugu na hacitani na marasini roha tu na hacitani nin nama. Ye Roma Jesus madok atong molosongoni ulahom masongoni ninna Jesus. Hamwa kamang dohot tamuinang bagi Yesus sesama itu sangat konkret, yaitu mereka yang menunjukkan belas kasihan kepada sesamanya, apapun agamanya, apapun sukunya, apapun latar belakangnya, bagaimanapun keadaannya, kaya atau miskin, janda atau yatim piatu dan lain-lain. Halak nama rasini rohatu dongan na jolma ido dongan. Itulah sesama mangihutut Yesus. Jadi mangihutut Yesus na nidok na dongan tang kiai dibatasi jabatan, dibatasi ulaun, dibatasi persahutaun, inganan, luat, suku, agama, ras dohot aka sekak-sekak na asingi. Nama rasini rohatu dongan na jolma ido dongan. Jadi mula kita mesti mernida turpukon saliling tak anggap aka halak dagang nan didok na disi orang asing aka dana na sopot somarama anak yatim aka janda marasik siak kita ala nikia dan nasida dang dongat tamanang dirita nasida terajumi ba salilingi mahita mabahen aka perlakuan nasudenggat tu nasida. Isarana didok di bagasa turpukon memperkosa haknya orang asing dan
anak yatim, memperkosa hak orang asing dan anak yatim itu, mengambil pakaian janda dan menggadaikannya. Lapatanna molo dirajumi do akka halak dagangi na sopot sumaramay dohot akka na mabalui donganna manang dirina, tang mungkin perkosaon na akka hak nasida, tang mungkin gabi gaday honon na bagian na manang apunani si janday. Jadi ido na perjulu si pahamata molonunga takasi dihita gabi boy ma manoktong holong ni rohai tudongan. Dohot hata na jepe dohonon, rubah pandanganmu terhadap orang lain. Anggap mereka sebagai sesama, anggap mereka sebagai diri sendiri. Dengan demikian kita memelihara dan merawat kasih dengan sesama. Aidaidu nakid didokon pati raya na di Lukas 22 dus do arganyo do na perjulu ini siha holongammu do ngami doco dirim. Kasihilah sesamamu seperti dirimu sendiri. Jadi molonung ngata anggap dirita nasida sianido hita anon gabi bersikap tu nasida babuhama hita tu dirita te. Songo dia mahita mamereng dirita. Merubah pandangan terhadap orang lain bukan berarti merubah mereka supaya sama dengan kita. Bukan. Biarlah mereka tetap seperti keadaan mereka sekarang. Namun demikian kita menganggap mereka sebagai sesama. Bagian dari diri kita sendiri. Jadi keadaan atau status seseorang tidak membatasi kasih sayang manang holong ni rohata tudongani. Dang na ikun sarupa asaima dohonon goar. Dongan. Jala omana mauli di pernguluno nate. Dongan sainin na. Hape saya asing do dianggap dongan nai. Ay sudirajumi hapei dirina. Holan hata dodongan. Anggo dia kapabahenan doho sikap datuk songoni. Donga mekel dui bana. Anggo donga tangis daktar perbaga. Didok dongan ala dong di bana. Alai duk suadong bedi ibana dang dongan na bedi rajumi. Imana masa di tonga-tongata. Anggo dia deta budu begeon haci di ho macita doi diau inna tapi yang gua selina tahun inna do patut do di dok kapete nadila parete susah di dongak kudang buitar berengau dan inna do dia hape ahama. Ternyata adong dun waeng namar donganon, susah rohana mamereng dongan na sonang, jala sonang rohana mamereng dongan na susah. Senang melihat orang susah dan susah melihat orang senang. SMS. Hamu kadongan sahapor siaon, napaduahon si auhonota asamanoktong holong ni roha tudongani ima, borhak musehita nakisya trupukon ikot tapar hatopot narap hatu baduhita jalan narap tinubus ni Tuhani. Jadi nasay jujuk do tarajumi hita asik siya dongan. Nasay tarajumi do hita lubi siya dongan. Nasay tarajumi do hita beda lebih unggul siya dongan. Akhirnya secara tidak langsung nungatabain tembok pemisah antara ni hita tu dongani. Akamang doho tamuy na nami doho sudi hita manang isip hita kita perlu ingat status kita sama. Kita sama-sama budak. Rap hatu badu hita. Tang bui persuadotay.
Molo hala Israel ujui hatuban ni hala Misir. Molo hita nuaing ya hatuban ni dosa. Bagwar na pe hatuban nate. Nasa namar guar hatuban situ busod dui. Alani nunga ditubus tuhat tay hita sa luhut na. Alani gabi targuar mahita akajolma na tinubus. Marhiti kesadaran si songoni mahita nuaing berupaya terus menjaga dan merawat kerukunan dengan sesama. Jala molo songonon alanggeng matong manang manok tong ma holong ni roha tu dongani. Hamua ka manami dohot ina nami maredusudi hita na payhuti jami taon. Gudang dopenian sipatu pauta dalatta manabor-nabori asa manok tong holong ni roha tu dongani. Alai ima junwaing na taida marhiti turpu jami taon. Intina marilah kita menerapkan prinsip hidup saling menerima, saling mengakui, saling memaafkan. Aida tu ngadok sian hitaon na lias sian hahurangan ate nang maradu podongan. Saling masyat tusan asa unang masyat Tuhan, saling masihaholongan. Ay prinsip ni holong na binoto tang buhay sepihak ikon kedua belah pihak duate. Asa unang cinta bertepuk sebelah tangan. Ye ibon nunga madebu holong hape ibana say bertahan dope. Jadi ikon na saling mencintai do saling mengasihi, saling menyayangi. Yadang buhay sepihak rupane. Saling masijakonan dohot aka saling naasing dope. Atong asa manoktong holong ni roha tudongani supaya kita hidup rukun dengan sesama. Tapatupa may di parsaurata, di pernguluta siganu pari. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pergugui hami mangula hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.